Riyanti ndleve hi ku lowu i nongonoko buku Yiri. Muhumelerisi ku ri Armando Mhlanga. Vahleri i Bishopo Karls Masuke na Bishopo Americo Nwati. Kasi amichinini hiri na madisambitsi Nkuza Mkhambani. Hingo hiteto. Awusheni. Varhandzi vaseketeli va longolongo wa buku Yini. Siku ra namuntlha se xitapera wo saseka swonghasi ka 2022 ka n'hweti ya December. Friday wa ti 16 n'hweti ya December 2022. Hi rile ka n'wina varhandzi vaseketeli va longoloko wa buku Yini. Hi tale ka n'wina namuntlha ni nhloko wa mhaka ya ugama laha hi mi leriseke kona ku hi ti 16 hi ta va hi mi byele ku hi ta vuya hi ta sungula nini enlongoloko wa hina wa buku Yini hi lembe leri taka. Kambe swi ta va swi ri ndlela hina valongoloko wa buku Yini hi nyikiwe xitiviso leswo lembe ri taka hi ta nghena straight hi rikota milongoloko wa hina ya buku Yini ka studio xa kaya ra tinsimbi. I varhangeli va studio xa kaya ra tinsimbi hi vona lava va nga ta hi nyika siku kumbe minkarhi leyi hi nga ta sungula hi yona hi January ku hi sungula hi December. Loko va ta va va hi nyikile hi ta ta le ka n'wina hi ta mi hlamusela hi ku hi ta hamba hi rikota straight studio lexa kaya ra tinsimbi. Hikwalaho varhandzi vaseketeli hi nga mi tshembisa hi kona leswaku siku ra namuntlha ra ti 16 hi ta mi byela ku hi pfula lini. A siku ra namuntlha i nhloko wa mhaka ya ugamu leyi nga mi khomera yona ka lembe leri la 2022. Varhandzi vaseketeli va hina va banjala Pergamo tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona ni van'wani lava va kalaka va nga ri banjala Pergamo va hi yingiselaka na va hi seketela ka milongoloko ya buku Yini leswaku lembe ri taka hi ta rikota hi le straight studio xa kaya ra tinsimbi. Na hi ku hinkwako lomu kumekaka kona hi amukeleni marito laha hi taka na wona. Tiko ra Mozambique, tiko la Swaziland, tiko la Lesotho, tiko la Botswana, tiko ra Zimbabwe, tiko la Zambia, tiko la Malawi. Hi ta ni nkoka wa xitiviso lexi vulaka leswi nge lembe ri taka hi ta qala emilongoloko ya hina ya buku Yini na hi rikota hi straight hi le studio xa kaya ra tinsimbi. I varhangeli va kaya ra tinsimbi hi vona lava nga ta hi nyika data kumbe siku ku hi sungula hi siku muni. Loko va ta va hi nyikile hi ta mi hlamusela ku hi siku ro karhi se hi le ku sunguleni. Kasi namuntlha ha pfala milongoloko ya hina ya buku Yini hi nhloko wa mhaka leyi nge Xikwembu xi endlile munhu leswaku a ti fuma hi ku rhandza ka yena xana. Hi nhloko wa mhaka leyi namuntlha hi khomeke yona ya ku Xikwembu xi endlile munhu leswaku a ti fuma hi ku rhandza ka yena xana. Vhiki ri nga hela hi nga ni telini nhloko wa mhaka leyi nge Xikwembu xi endlile munhu hi mukhuva wihi xana. Se namuntlha hi pfala hi nhloko wa mhaka leyi nge Xikwembu xi endlile munhu leswaku a ti fuma hi ku rhandza ka yena xana. Hi nhloko wa mhaka leyi mi khomeleke yona. Varhandzi vaseketeli va hina va longoloko wa buku Yini hi nga teki nkarhi vamakwerhu hi mi byela nkarhi wa n'wina wa ku tsaka wa migingiriko ya n'hweti ya December. Hi rile ka n'wina hi pfumeleleni hi kombelele ka Xikwembu hi ta nghena emhakeni na hi kombelelile ka Xikwembu. Tata wa hosi ya hina Jesu Kreste, tintswalo ta wena hi tate hi moya lowo wa ku kwetsima hi xitshembiso xa wena lexi u nga hi tshembisa xona. Ku loko va ri kha va vutisa vapostoli va ku leswi u nge wa famba ku hi siya na mani u ku ni mi siyela emuchaveleli wa n'wina i nga moya lowo wa ku kwetsima. Hi wona lowu nga ta mi chavelela loko ku ri wena ku ri te wa famba u ya ka tatani wa hi lunghisela endhawu. Loko ndhawu yi ta va yi pfulekile u ta hi teka hi ku a nga kona ni wun'we loyi a nga ta fika le ka tatana loko a nga ndlulanga eka wena. Loyi a lava ku tiva Xikwembu a sungule ku tiva wena. Loyi a nga ku tiviki na Xikwembu a nga ta xi tiva. Loyi a ku vengaka a vengeleni Xikwembu. Hikwalaho Xikwembu tata na Xikwembu xa hina hi ta hi vito ra Kreste hi ku a qala emilongoloko wa hina ya siku ra namuntlha ya buku Yini. Hi kombela ku hi tata hi moya lowo kwetsima hi na swivulavuli swa siku ra namuntlha ni vayingiseti va hina va masiku hinkwawo lava hi yingiseleke. Hikwalaho hi nge Xikwembu hi kombela le ka wena
hi masiku hi la ku nga heriki. Amen. Mutshamo wa xitulu wa siku ra namuntlha hi yena loyi hi taka hi mutiva wa ntolovelo hi Xipukarelo Masuku. Hi yena lo namuntlha a taka a ta pfala migoqo ya nlongoloko wa buku Yini hi vuhlavuterela nhlokomhaka leyi hi nyikete yona. Varhandzi, vaseketeri, a hi tweni la tanihi ku hi kumberile ka Xikwembu. Nhlokomhaka leyi nge Xikwembu xi endlile munhu leswaku a tifuma hi ku rhandza ka yena xana. A swi tano kambe Xikwembu xi n'wi endlile munhu hansi ka nawu lowu xi n'wi leriseke wona leswaku a wu hlayisa hinkwawo. Hi leswi hi swi kumaka namuntlha ka nhlokomhaka leyi hi vutisaka leswaku Xikwembu xi endlile munhu leswaku a tifuma xana na. Swi Xikwembu a swi tano leswaku munhu xi n'wi endlile leswaku a tifuma, xi n'wi endlile xi n'wi veka hansi ka nawu leswaku a landzelela nawu hinkwawo lowu xi n'wi nyikeke wona masiku hinkwawo leswaku a hanya hi wona. A xi n'wi endlanga leswaku a tifuma. Hi ku vona ka wena muyingiseri, hi na le ku hi twisisa ka Bibele leyi hi hlavuteraka ni nhlokomhaka leyi hi vutiselaka swa ku xin'wanyana lexi nga kwala laha hansi ka dyambu xi vumbiwile hi Xikwembu. Hikwalaho ka yini hi ku vona ka hina ka masiku leswi hi nge ti ta loko hi cuvuka misava jikelele hinkwayo. Mina ni vona ingi hina vanhu vo tilawula a ha ri hansi ka nawu. Hi ku rokorisa hi papalata vunyingi bya hina. A hi tivi leswaku hi kona la misaveni hikuva hi swivumbiwa swa Xikwembu. Hi khohlwa ni ku xi vonga ni ku kombela mintirho hinkwayo leyi hi la ku yi tirha ya siku kumbe ya lembe kumbe ya vhiki bela Xikwembu. Munhu loko a ti tirhela leswi a ti tirhelaka swona a pfuka a ti dzuna ku hina ho ti tirhela hi kona hi leswi hi zwaka hi kuma leswi. Hambi hi ku vula kunene a ku Xikwembu ni khensile leswi u nga ni nyika swona siku ra namuntlha, ni swi vona swi kayivela le ka vayingiseri va hina. Hikwalaho ka namuntlha leswi hi pfalaka lembe hi pfalaka hi nongoloko wa nhlokomhaka leyi. Xana Xikwembu xi endlile munhu leswaku a tifuma? Hi nga tifumeni vanhu va Xikwembu, vana va Xikwembu, hi nga tifumeni. A hi fumiweni hi nawu lowu xi hi nyikeke wona Xikwembu leswaku hi ta hanya hansi ka wona, leswaku hi dya xin'wana ni xin'wana lexi nga kona hansi ka dyambu na hi xi dyela i vukonani bya Xikwembu. Hi ku hi xona lexi xi hi endleke leswaku hi ve kona laha hansi ka dyambu la misaveni xi hi nyika yona. Hi xileriso xa xona xi kuma xi hi lerisa nawu lowu hi nga ta hanya hi wona hi wu hlayisa. Kodwa mhaka leyi ta ku ta vava mbilu ya mina ku khuluka mihloti nkarhi wun'wana ni wun'wanyana, yi khulukela embilwini, ni pfumala ni wo ni sula, ni pfumala ni wo ni buwetela, ni pfumela ni wo ni pfuna ku rila. Hi lero loko ni cuvuka ni loko ni etlela ni ku phaphapha ni pfuka emasangweni ya ka mina, tindleve ta mina ti sungula ku yingisela, vubombi leri vanhu va ti bombisaka hi rona, matihlo ma sungula ku vona mintirho leyi vanhu va yi tirhaka, tindleve ti sungula ku yingisela vubombi leri vanhu va ti bumbaka hi rona. Vanhu vo tala, hina vanhu vo tala hi ti bumba hi ku ti byela vuhina bya hina. A hi vuli leswaku hinkwaswo leswi hi swi endlaka hi swi kuma hi matimba ya Xikwembu. Hi ku ni vona hi ku hambiloko ku ri ku hi nghena tibasini, hambi ku ri ku hi nghena mavhengeleni, i nga switolo, i nga tixopini, loko ko tshuka ku humelela munhu wa wun'we kumbe i tekisini kumbe i basini a ku driver a basi yi tele, pfalani xipfalo hi famba, ko tshuka ku huma munhu wa wun'we a ku driver hi kombela ku u yima 1 minute angu hi veka xikhongelo xa ku vonga ku u hi driver kahle u ya hi fikisela lomu hi yaka kona. Laha ku nga se chamula driver u ta hlamula vakhandziyi va ku u nga hi heteli nkarhi. Hikwalaho ka yini vayingiseti hi ti byela, hikwalaho ka yini hi ti nyungubyisa hi vutomi lebyi hi kalaka hi nga byi tivi ku hi byi kumisa ku yini, byi ta hi kwihi,
hi ta hanya masiku mangaki la misaveni, hi ni minkarhi mingaki na hi kha hi hanya, hi ni minkarhi yingaki leyi hi nga ta yi hanya laha ka misava leyi nyikiwaka hi Xikwembu. Hi lero nhloko mhaka leyi namuntlha yi hitelaka ni swilo leswaku Xikwembu xana xi endlile munhu leswaku a ti fuma. Nhlamulo ku hayi khona, a hi swona leswaku munhu a ti fuma. Xikwembu xi endlile enawu leswaku munhu a ve hansi ka nawu a hanya hi wona. A ni voni mina masiku ni nge vitani ku hina vanhu ha ku endla eku rhandza ka Xikwembu kumbe ha ku endla ku rhandza ka Jesu Kreste. Un'wana na un'wana loko risile ni vona a papalata hi ku ya hi leswi a swi rhandzisaka swona. Loko muyingiseri wo karhi, loko makwerhu wo karhi o tshuka a vula sweswo kumbe basini kumbe itekiseni kumbe vhengeleni, o tshuka a ya fika kumbe Pick n Pay kumbe Shoprite kumbe i kwihi ka xopo yin'wana na yin'wana kumbe i purasini, loko ku ri purasini kona engiswa yantswa hi ku va tshuka va yingisela loko vo tshuka mfundhisa ku he madoda, he vavanuna, he vamamana, he vapapaya, a hi nga yimeli ku khama orinji, a hi nga ku yimeli ku kha tibalani, hi kala hi ku khongela le ka Xikwembu. Ni vona inge ko yingiseta, ni fambile mapurasi yo tala swinene, ni ma vona, ni vona leswaku vatirhi va kona loko va sungula ku la ku khama orinji kumbe mahapula lo mapurasini va ti nyika nkarhi va khongela. Mara itekiseni kumbe basini kumbe exopeni a ni se khama ni hlangana na swona swilo swo fana na swoleswo. Loko o tshuka a humelela munhu a swi vula sweswo va ri open. Hikwalaho ka yini hi nga ti nyiki nkarhi wa ku tiva leswaku Xikwembu hi xona xi hi nyikeke swilo leswi hi nga ka swona hi nga ka swona hinkwaswo masiku lawa hinkwawo. Themba ra hina hinkwaro hi ri veka le ka Xikwembu, ku rhandza ka hina hinkwako hi ku veka ka Xikwembu. Hikwalaho namuntlha hi teka nhloko wa mhaka leyi, Xikwembu xi endlile munhu leswaku a ti fuma hi ku rhandza ka yena xana. Nhlamulo wu hi nyika leswaku a swi tano. Xikwembu loko xi endlile munhu xi mu endlile ehansi ka nawu lowu xi mu vekeleke wona ku a hanya hi wona. Mara a ni voni loko ku ri mina ku hi kona eku landzeleleni ka magoza ya minawu ya Xikwembu. Hikwalaho varhandzi va seketeli, siku ra namuntlha hi nga ta hi mi khomere kona hi nhloko wa mhaka leyi, hi nge tiphineni ha yona ku hi ya fika siku ra ti 25 hi kha hi yingisela vafundhisi na vona va ta hi nyika ematsalwa laha hi nga ta tiphina hi vona ku za ku ya fika ti 1 ka January 2023. Nhloko wa mhaka leyi hi mi siyaka na yona siku ra namuntlha hi nge tiphineni ha yona. A swi tano leswaku Xikwembu xi endlile munhu leswaku a ti fuma, xi mu endlile xi mu veka hansi ka nawu lowu u nga ta mi fuma. Hikwalaho varhandzi va seketeli va longoloko wa hina wa buku Yini nge siku ra namuntlha leswi hi nga mi khomele swona hi makwakwana hina vahlawuteri, loko hi ri hina a hi tamelanga nchumu lexi hi nga ta na xona ku ta mi nyika xo tlula leswi hi nga mi nyika swo siku ra namuntlha. Hi ri ku dya hi ku engeta, hi ta tlhela hi swin'we na hi ta khensa i varhangeri ti-BP va president va director va kaya ra tinsimu, vafundhisi va kaya ra tinsimu. Siku leri mi nga ta hi nyika hi rona enkarhi wa ku hi pfula hi vona milongoloko ya hina ya buku Yini i lembe leri taka. Loko hi ri hi ri ta salani hi kurhula na hi nga mi siyi mi ri tani varhandzi va seketeli va longoloko wa buku Yini siku ra namuntlha. A hi khomeni switsalo swa hina, hi ta tsala tindzimana ta mhaka leyi nga kha hi vulavula hi yona siku ra namuntlha ku hi ta ti kuma kwihi tindzimana ta ku ti hi seketela leswi hi nga kha hi vulavula hi swona siku ra namuntlha. Va marhumekani va hina va tsutsumile khale va ya nghena makamereni va teka eswitsalo ni maphepha yo tsalela ka va ku hina lava se hi lunghile, ho nyimela n'wina leswaku mi hi nyika etindzimana. Van'wani va ku hina a tibuku ni tipinisela to tsalela ka to a swi tirhisi, hi tirhisa ku tsala tifonini. Se hi lunghile hi nyika hi nge a hi tsaleni laha, hi tsala Genesis 2 verse ya 16 ate 17 hi dyondza hi ya vunyima na hi vona 18. Genesis 2 verse ya 16 na 17 hi dyondza hi ya nyima na hi vona 18.
ikhela heku Genesis futhi 3 bese ya 1 ate 5 yanyima nayo bona 6 Genesis 3:1 verse 1 ijonza ya jonza inyima nayo bona 6 Genesis 3 verse 1 na 5 yanyima nayo bona 6 leti ndzimana leti nga mkhomele tona varhandzi va seketeli va longoloko wa buku Yiri loko ku ri Genesis 2 versicle ya 16 to 17 yi byela leswi hi ku ya hi nhloko ya mhaka leswi hi vutisaka swona Yiri xikwembu loko xi vekile munhu ntangeni loko a xi mu vekanga ku a ti fuma yi byela leswi u nga dya mihandzu hinkwayo leyi nga phakati ka ntanga kambe lowu handzu lowu nga phakati ka ntanga u nga tshuki u dya hi ku loko u dya siku leri u dyaka hi rona u ta fa wendere u fala misaveni u nga ha ri kona a tshamile munhu a ti lunghisela endla hinkwaswo marito volawo a nga gweluli hi xikwembu ku ya ta nyambingame kumbe mukanganyisi i nga nala davulusi muhembi muyavanyisiwa leswa swinene ka vanhu va xikwembu ka vana va xikwembu va ri loko a fikile le ka Genesis 3:1 5 a ri i ntiyiso leswaku xikwembu xi te mihandzu leyi hinkwayo yi nga la phakati ka ntanga loko mi dya mi nga tshuki mi dya xana na wansati a ri le ka nyoka leyi loko yi byela Bibele yi vulavula hi nyoka i Bibele Yiri wansati loko a ri a hlamula nyoka leyi a ri hayi khona xikwembu a xi vulanga leswaku hi nga tshuki hi dya mihandzu leyi xi te a hi dyi mihandzu hinkwayo leyi nga kwala phakati ka ntanga kambe ka handzu lowu nga la xikarhi ka ntanga laha hi nga tshuki hi wu dya ku siku leri hi nga ta wu dya hi ta tiva swo saseka ni swo biha kambe hi ta fa va ri nyoka yi ri ka wasati ku a ntiyiso volovo hileswaku xikwembu xi ri xi tiva leswo loko mo tshuka mi dya handzu lowu xi nga mi leleta wona wu nga phakati ka ntanga lowu mi ta tiva swo biha ni swo saseka ku hlawula ka swona a hi leswaku mi nga kala mi nga hi loko wansati a tlhela na marito wolawo a ya byela nuna a ku nga ha ri na ku wanuna yale ku wansati a dyi loko hi landzelela tibuku ku ya hi ku hambanahambana ka tona naye a dya wanuna a phaphama wela wansati kha hi ambalanga nchumu va swi va swa ku yo tshama hi nga ambalanga nchumu va tshova mahlampfu kumbe marhavi yayo mihandzu leya ntanga leyi va ti fihla hi woho i vuhava lebyi va nga eka byona loko va byi vonile vona ku va le vuhaveni ku va tshame minkarhi yo leha na va nga voni leswaku a swi yili leswi va nga ka swona hikwalaho nhloko wa mhaka yi vutisaka leswaku xikwembu xi endlile munhu leswaku a ti fuma xana xiku hayi khona a nga endlanga xikwembu munhu leswaku a ti fuma a mu endlele nawu lowu a nga ta hanya hi wona ehansi ka wona kambe a hi koti ku wu landza hi wu tsandzile ku wu landza hikwalaho hi le ku feni ku hi lavele ku kaneta marito ya xikwembu hikwalaho ni tsenzeleka ni matiko hinkwawo lawa ni nga famba ka woho mina masuke leswi nenge wa mi lomu nga kandzetela kona se na ni tiva ku vulavula rito la xikwembu a ni se tshama ni hlangana ni mfundhisi loko a fika egoverini ro karhi a kuma vanhu lava nga va tiviki hambi lava nga va tiviki loko hambi ku ri mini sweswi loko ni fika ndhawu yo karhi kumbe exopeni yo karhi va ri heyi tatana Masuku mi njhani na hi ku hi pfukile ngovo va ku hayi hi kola ku xaveni hi lunghisela swilo swa December hi ku hi nga hlangana kwala xopeni teka ntirolo ya n'wina
mi hlavula lexi mi xi lavaka hi ta mi hakelela va ri va le ka tsaro le nge rhandza wa rikwerhu ku kota loko u ti rhandza ene va ni rhandza vhele ku va ra ni hlavuli lexi ni xi rhandzaka ni ta kota ku dya a ni se tshama ni hlangana na wa ku hi fikile la xopeni hi kuma swa ku a hi ku muhlangananga na mfundhisi a hi khongelela leswaku hi ta xava kahle swilo leswi taka hi kombela mi hi vekela xikhongelo ku se mi nga fiki kumbe hambi ku ri hina hi tshame ku wo vanhu va xopa hi nga yimanyanani a hi tivi ku loko mi fikile mi komberile ka xikwembu ku mi lava ku xava hina hi kombela ku hi kombela ka xikwembu ku hi lava ku xava hi xava hi kurhula hi matimba ya wena a hi se tshama hi swi hi leswi namuhezaka hi ta ni nhlokomhaka leyi xikwembu xi endlile munhu leswaku a tifuma loko se ho tifuma loko a ku ri ku a hi tifumi magoza hinkwawo laha hi ma endlaka a hi ta ku hi ma endla na hi ri hansi ka xikwembu xin'wana xin'wana hi tivaka hi xona xi hi nyikaka varhandzi vaseketeli va hina valongoloko wa buku Yiri siku ra namuntlha hi lelile le ka n'wina kodwa lexi xi nga salile le ka hina ku hi tlhela hi ya vonga xikwembu xa hina leswaku minkarhi lexi nga hi nyika yona ya ku vulavula marito la xi nga hi tamerisile vona siku ra namuntlha hi fikile makaya hi pfumeleleni hi tlhela hi ya khensa xikwembu a hi vuleni tatana xikwembu xa hina wena xikwembu xa tintswalo hi li rhandzu la n'wana wa wena Jesu Kreste loyi a nga ta misaveni a ta hi fela siku ra namuntlha loko ha ha ri kha hi sungula hi komberile le ka n'wina leswaku hi la ku vulavula marito ya ku basa pa ya ku loko u yengile munhu u n'wi yengile leswaku a tifuma hi ku rhandza ka yena xana hi ri sweswi hi fikile makumu laha timbilu ta hina ti nga navela ku hi tsundzuxana ni vayingiseti hi yima kona hi ri loko ku ri hina siku ra namuntlha hi hlayisele marito wona loyi a ma twaka ni loyi a ma vuleke ni lava va nga ta ma yingisela ma va pfuna emapfalweni ya vona va tiphina hi wona ku ya hela lembe leri hi teka leri lembe lintshwa na hi tiphina hi wona na hi ku xikwembu hi kombela jikelele misava hinkwayo laha swivumbiwa swa wona swi nga tala kona lomu mintirhweni ya mavoko va tirhaka kona lomu tikerekeni va nga ta dzunisa va ri kona leri va tati hi moya lowu wa kuntima va engetele xihlonipho va engetele lirhandzu va rhandzanana va tiva leswaku hinkwaswo leswi va swi endlaka swi ta hele ka wena xikwembu swi nga ha va swa ku biha swi nga ha va swa ku saseka nkarhi wun'wana ni wun'wanyana loko nkarhi wu fikile wa ku endleka xo karhi hi munhu yelweyo hi kaya rolero kumbe hi xo xibedhlele xo xexo kumbe hi yo movheni yoleyo swi fanele swi endlekile a hi leswo xikwembu wo kala u nga ri kona kusuhani u kona hi leswaku silo ni xin'wana na xin'wana u xi vekele minkarhi ya xona ku xi endleka hi wo nkarhi wolowo hambi na xo endliwa hi lowo biha hi nga satani loko nkarhi lowuya u wu tsalile leswaku u fanele ku u mu dedela a endla ku rhandza ka yena hi xikombelo xa yena lexi a nga kombela tanihileswi a nga kombela le ka Job u mu nyika nkarhi ku famba u ya endla xin'wana ni xin'wana le ka Job u ta vona leswo Job a nga ta tshuka a ni landzurile ni siku na rin'we swi endlekile hi ku xin'wana ni xin'wana u xi vekele nkarhi wa xona a hi kholweni ku hi yingisela le ka vanhu hinkwerhu ka wena xikwembu ku loko nchumu xin'wana ni xin'wana xi endleka hi lero u xi endlele minkarhi ya xona ku nkarhi wo karhi ku ta endleka xilo xo karhi varhandzi vaseketeli va longoloko wa boko leyi vana va makwerhu vachayeli va timovha ngopfungopfu lomu magondzweni lowu hi kona lomu ku nga ni hlakazeka swinene ya ku halaka ngati ya va makwerhu va nga koti ku lembe rin'wana ni rin'wana va tsemakanya va vona lembe rin'wanyana hi kolo magondzweni swi tala ku endlela kona enge moya lowu wa ku kundzima wu fambeli ka n'wina mi chayela timovha hi kurhula hi ku loko ku ri hina va masuku hi ri hi kombelela ku misava hinkwayo ku ve ni kurhula makhesemusila ya manene hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste loyi a nga fela xihambanweni amen inkomu khalimani hi ta tlhela hi ve swin'we lembe ri taka loko xikwembu xi swi lava.